Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа. Астудиаҿ Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Амш цәгьақәа раан аԥхасҭа зауз Очамчыра араион ақыҭақәа рыҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирыцырҵоит. Аԥышәеимдаратә арҵаҩратә ҟазара ашкол ахԥатәи асезон аусура хацыркуп. Аҟәа имҩаԥысит атлетика лас азы иаарту ареспубликатә турнир. Амш цәгьақәа раан аԥхасҭа зауз Очамчыра араион ақыҭақәа рыҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирыцырҵоит. Иара убасгьы афинанстә цхыраара роуеит зынхарҭақәеи зҽаҩреи аҩар иҵнаӡәӡәааз анхацәа. Урҭ ирыцу ахарџьқәа зегьы аҳәынҭқарра ахахьы иагоит. Лаҵара 13 рзы аӡиас Дӷамшь хышхыҵәаны ауаа ирыҵалеит амш цәгьа иҟанаҵаз аԥхасҭа аԥырҟәҟәаара уажәыгьы иаҿуп. Аӡиас аҟны арҵауларатәи, аҭыӡқәа рырӷәӷәаратәи усурақәа мҩаԥысуеит. Убасгьы еиҭашьақәдыргылоит ацҳақәа. Атехника ҷыда адыԥхьалан аусурақәа рымҩаԥгара аҭаххеит Кәтол, Џьгьарда, Ҭоумышь. Уже месяц ведутся работы на протяжённости примерно 5 километров, расчищаем русло. И вот на данном участке производятся работы по укреплению берега, становится дамба из тетраподов. Село Джгерда. В этом месте происходит размыв берега, и также от этого размыва происходит размыв заезда на мост. Поэтому как бы в комплексе здесь защищаем, также будет ещё две дамбы выше и одна дамба ниже. Кутол также сделано укрепление берега в местах размывов. Там частично, потому что там предстоит масштабная работа. Там такое место, где очень длинный промежуток, больше 3 километров прямой участок. По центру стоят конструкции для того, чтобы поток воды гасился, и поэтому постоянно материал оседает там. И в итоге получается так, что центр речки выше, чем берега. И она от центра, вода уходит от центра речки и начинает берега размывать. Это очень большая масштабная работа, её в дальнейшем тоже планируется произвести, но пока на данный момент проводится здесь. Мы проводим на реке Таумыш, тоже в селе Кутол, там смыт заезд на мост, он уже полностью восстановлен, и в одном месте смывает дорогу, тоже на данный момент там техника работает, восстанавливает. Џьгьарда ақыҭаҿ ацҳақәа реиҭашьақәыргыларазы макьана аусурақәа рацәаны имҩаԥгатәуп ҳәа азгәеиҭеит Иури Воробиов. Аӡиас Дӷамшь аӡыршьҭра рыцқьаразы аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи 19 миллиони 900 нызқьи аԥара азоужьын. Мы будем производить работы до следующего моста, который тоже надо будет восстанавливать. Он полностью, опора смыла, упала, надо будет, там также будут сделана дамба для защиты заезда на этот мост, который сейчас полностью смыло. Сейчас середина моста, ну, мост находится в середине русла. Данный мост, сам мост целый, просто защита заезда. Его постоянно смывает, уже за последний, вот сейчас смыло, буквально в прошлом году смывало его, ещё до этого несколько раз смывало. А второй мост, там полностью опору смыло, он упал, проезда нету, сделали временно брод, чтобы люди могли проехать, а, естественно, при большом дожде никто оттуда ни проехать, ни пройти не сможет. И поэтому надо будет мост восстановить. Вот сейчас на стадии проектирования и экспертизы все документы находятся. И вот как только мы здесь заканчиваем, мы приступаем к подъёму моста, восстановлению опоры, устройству защиты, также из тетраподных дамб и отсыпки, естественно, заездов. Аӡхыҵраан Џьгьарда ақыҭаҿы 10 ҭаацәарак аӡы аԥхасҭа рнаҭеит, убасгьы анхаҩцәа раандақәа бжьнахит иааидкыланы 4 километрак рҟынӡа. Кәтол ақыҭаҿ 15 ҭаацәара аӡы ааха рнаҭеит, дара зегьы аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара роураны иҟоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Гәыгәыца Иорданԥҳа, Сергеи Қаџьаиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҳәынҭқарра ахьчаратә маҵзура аиҳабы Дмитри Дбар идҵа инақәыршәаны рмаҵзуратә уалԥшьақәа аҭакԥхықәрала иахьынарыгӡо азы аҳаҭыртә шәҟәқәа ранашьоуп аҳаҭыртә ҟараула рота иалоу 16-ҩык. Аҳаҭыртә шәҟәқәа рнапаҿы ириҭеит ахьчаратә маҵзура аштаб аиҳабы аподполковник Алхас Жьиба. Ишәгәалаҳаршәоит, рашәарамза 21 азы аҳәынҭқарра ахьчаратә маҵзура аиҳабы идҵа инақәыршәаны ишеиҿкааз аҳаҭыртә ҟараул арота. Арҵаҩратә ҟазара ашкол ахԥатәи асезон, абас ахьӡуп ҩаԥхьа зусура хацзыркыз 200-к рҟынӡа арҵаҩцәеи ааӡаҩцәеи еидызкыло аусмҩаԥгатә. Уи еиҿкааҩцәас иамоуп Аҟәа ақалақь Ахадара иатәу амуниципалтә усбарҭа аҵарадырра анапхгара. Арҵаҩратә ҟазара ашкол аусура иалахәуп Тамбовынтәи асасцәа, иара убас Аладатәи Новгородынтәи арҵаҩцәа. Аҟазара ашкол аус шауа Лаура Қаԥшьԥҳа ланҵамҭаҿы. Абар уажәшьҭа хышықәсоуп ҳтәылаҟны имҩаԥысуеижьҭеи арҵаҩратә ҟазара ашкол. Иара аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети апедагогикатә институти, иара убас Тамбовынтәи иааз аԥышәа змоу арҵаҩцәеи имҩаԥыргалоит амастер-классқәеи апрактикатә зыҟаҵарақәеи аҳҭнықалақь ашколқәа рырҵаҩцәеи ааӡаҩцәеи рзы. Иазгәаҭатәуп арҵаҩратә ҟазара ашкол амҽхак есышықәса дшарҭбаауа. Сынтәа уи иалахәуп 200-ҩык инареиҳаны арҵаҩцәа. Ахырхарҭақәа еиуеиԥшым: аԥсуа бызшәеи алитературеи, аурыс бызшәеи алитературеи, аҭоурых, алгебра, агеометриа, абиологиа уҳәа амаҭәарқәа зегьы рыла еиҿкаауп агәыԥқәа. Урҭ спикерцәас ирымоуп, мамзаргьы аҵарадырра специалист хадацәа, мамзаргьы ҳара иҳамоуп ақалақь арҵаҩцәа рхеидкыла, рметод хеидкыла аиҳабацәа. Урҭ спикерцәас иҟоуп, аусура апрограмма шьақәырӷәӷәоуп. Исҳәар сҭахуп, Тамбовынтәи иааз арҵаҩцәа, аԥышәа змоу арҵаҩцәа, урҭ рзаԥхьоит, иаҳҳәап, 11 хырхарҭа рыла, егьырҭ ԥшьхырхарҭак, уи ҳара ҳамчала, ҳара ҳарҵаҩцәа, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет, нас институт педагогики. Да. Шықәсыктәи аҩнуҵаҟа апрактика иаҳнарбеит, иарбан хырхарҭақәа ашколқәа ирҭаху, иарбан хырхарҭақәа ацхыраара ахьаҳҭаху. Убри инақәыршәаны ҳара ааԥхьара раҳҭеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, Аԥсны аҭоурых аганахьала имаҷымкәа аусурақәа мҩаԥыргеит шықәсык аҩнуҵаҟа. Убас иҵегьы аԥсуа бызшәа, алитература, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, институт апедагогики, иара иалахәын ҵыԥх 100-ҩык инареиҳаны, сынтәа 200-ҩык арҵаҩцәа рхы аладырхәуеит. Иаҳараӡакгьы аԥышәа змоу, насгьы аҿарацәа, ҵыԥх аусура иҳадаҳкылаз, шықәсык аҩнуҵаҟа аус зуаз ашколқәа рҿын ирыгу-ирыбзоу гәаҭо, ҳара иаҳбеит ацхыраара шырҭаху, уи адагьы даргьы иазҿлымҳауп абри аус. Арҵаҩратә ҟазара ашкол ари аԥышәа еимдагоуп. Актәи аҩбатәи асезон иалахәыз арҵаҩцәагьы имҩаԥыргоит амастер-классқәа. Тамбовынтәи иааз аспециалистцәа анализ азыруеит, ргәаанагарақәа рҳәоит. Абас аԥышәа еимадара ҳасабала имҩаԥысуеит иара ашкол аусура. Нижни Новгородынтәи иааз ианырзеиҭаҳҳәа, даара аинтерес ркит, ирҭаххеит иахәаԥшырц ҳара ишымҩаԥаҳго, иаҳҭахуп рҳәеит, нас иаҳзалыршозар, ҳара ҳақалақь аҿгьы абас ашкол мҩаԥаҳгаларц. Уажәы иахәаԥшуеит, ааҩык ыҟоуп дара, хырхарҭақәа уа математик дыҟоуп, ааӡара аҟәша еиҳабык дыҟоуп, баҳчаҟны аусзуҩ дыҟоуп, изҳәаз еиԥш, абас рыҽшаны ирылатәоуп. Нас ргәаанагара аҵыхәтәаны иҳарҳәозар акәхап ҳанеилгалак. Аусмҩаԥгатә еиҿкааҩцәас иамоуп Аҟәа ақалақь Ахадара иатәу амуниципалтә усбарҭа аҵарадырра анапхгара. Дара рҽазыршәоит ҳтәылахь рааԥхьара еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аспециалистцәа. Иазгәаҭатәуп урҭ есышықәса рыҽшырыԥсахуа. Уи лшара бзиоуп иҿыцу аметодқәа, иҿыцу ауаа рдырразы. Действительно, эта школа с радостью, с нежностью, с уважением принимает и распахивает двери для всех, кто готов познавать, для тех, кто готов повышать свою квалификацию. Каждый год у нас спикерами являются представители, большинство спикеров — это представители педагогического сообщества Российской Федерации. Каждый год они меняются для того, чтобы дать возможность познать что-то новое, познакомиться с новыми методами и так далее. Тамбовынтәи арҵаҩцәа уажәшьҭа изныкымкәа рҽаладырхәхьеит арҵаҩратә ҟазара ашкол. Аладатәи Новгородынтәи иааз ракәзар, раԥхьаӡа акәны рхы аладырхәуеит. Ԥхаррала иаҳԥылеит Аԥсни уи иқәынхо ауааԥсыреи. Ари аусмҩаԥгатә еиҳагьы ҳаиднакылоит. Иҭабуп уи еиҿызкааз, иахаҵгылаз зегьы ҳәа азгәалҭеит Тамбовынтәи иааз аделегациа анапхгаҩы Наталиа Климионова. Спасибо вам большое. И спасибо большое администрации города Сухум, управлению образования. Без вас бы не было этой школы, и мы видим, насколько для нас всех важно это общее дело. Вы знаете, в этом году у нас в делегацию входят учителя школ города. На минуточку, у нас 27 школ, 57 садов и 10 учреждений доп. Образования. Что нас объединяет? Здесь учителя из школ, из лицеев, из гимназий. Но объединяет нас одно. Мало того, что они все квалифицированные учителя с высшими категориями, с первыми категориями, но все до одного они были участниками, победителями, призёрами, извините, не просто участниками конкурсов профессионального мастерства. И они имеют вот те свои уникальные наработки, те свои секреты педагогического мастерства, которыми они готовы поделиться, и мы будем делиться, потому что школа педагогического мастерства — это такая уникальная площадка, где мы можем взаимообучаться. Арҵаҩратә ҟазара ашкол аусура хыркәшахоит ахәашаҽны. Лаура Қаԥшьԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аекономикатә шәарҭадареи акоррупциа аԥырҟәҟәаара аусбарҭеи Гәылрыԥшь араион амилициа аҟәшеи аҳәынҭстандарти русзуҩцәа Уарча ақыҭан уаанӡатәи ашәҭ нхамҩаҿы ирыԥшааит аус зуаз 46 криптовалиута ҟаҵага мыругақәа. Дара Гагра ақалақь аҿы инхо Русҭам Лакербаиа итәқәа ракәын. Аҩныҵҟатәи аусқәа Очамчыратәи рраионтә ҟәша аусзуҩцәа Маркула ақыҭан Ҳаџьараҭ Амқәаб иҩны ирыԥшааит аус зуаз акриптовалиута рҳага амыругақәа 10. Амыругақәа зегьы аҳәынҭстандарт ашьҭаҵарҭа ашҟа инагоуп. Аҟәа имҩаԥысит аҩразы Олимпиатә мшы ҳәа хьӡыс измоу атлетика лассы азы иаарту ареспубликатә турнир. Еиҿнакааит Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Иалахәын аспорт аҿы зхы бзианы иаазырԥшуа, изызҳауа абиԥара рхаҭарнакцәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Иарбан ҭыԥу иааннакыло аспорт ауаҩы иԥсҭазаараҿы? Шьоукы ирцәыхароуп, егьырҭ аспорт аҵакы ибзиаӡаны еилыркаауеит. Убас иҟоу роуп иласу атлетикаӡа иаарту ареспубликатә турнир зҽалазырхәыз. Адунеи зегьтәи Олимпиатә мшы аҳаҭыр азы еиуеиԥшым адистанциақәа рыла еиҿкааз аҩра рхы аладырхәыр ауан агәаҳәара змаз зегьы. Еиҳарак урҭ ашкол хәыҷқәа ракәын, зегьы реиҵбы хәышықәса лхыҵуан. Сара Гәдерантәи саауеит, шықәсык салоуп атлетика, Валери Юрьевич сытренер иоуп, аполеаҿы ҳҽазаҳҵоит. Даараӡа бзиа избоит аҩра, ну, хәыҷык исцәыцәгьоуп, аха сныҟәоит. Есышықәса аԥхынра аамҭазы Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы агәабзиара иазеиӷьу аусмҩаԥгатә еиҿнакаауеит, еизыргоит Аԥсны ахы-аҵыхәа аҟынтәи аспорт абзиабаҩцәа. Сынтәа 70-ҩык инареиҳаны ари аспорт хкы рҽадрыԥхьалеит. В 11-м году спортивная команда легкоатлетов из города Сухум присоединилась к общему мировому олимпийскому движению. Во всём мире этот праздник отмечается очень давно. Вначале нас было очень мало, не более 30 человек. Но мы, как основатели, основоположники, вот задались такой целью и развивая движение олимпийское и новое спортивное соревнование. И это единственная, но не единственная возможность ещё добавить один спортивный праздник для участия детей и развития лёгкой атлетики в Абхазии. Зынӡа адистанциақәа хәба ыҟан, 500 метра инаркны 3000 метра аҟынӡа хәҭа-хәҭала ишаны еицлабуан аспорт абзиабаҩцәа. Аиааира згаз иранашьахеит аԥаратә ҳамҭақәеи, аԥхьахә ҭыԥқәеи, аҳаҭыртә шәҟәқәеи ахраҿақәеи. Рхы аладырхәит Гагратәи араион, Аҟәа ахәыҷқәа, Аҟәатәи араион ахәыҷқәа ан, насгьы Москвантәи егьи изаҳаз, абри избаз, нас, абри, нас, аицлабрақәа шҳамаз еилызкааз, нас, аԥсшьаҩцәа рыманы ахәыҷқәа амаз, убырҭгьы рхы аладырхәит. Даара иԥшӡаны имҩаԥаҳгеит, даара гәахәарыла ахәыҷқәа, убысҟак иџьасшьеит, хәышықәса зхыҵуаз ахәыҷы дыҩуан 500 метра. Уи нас, даараӡа гәахәарыла иаҳкит абри ахәыҷы дахьыҩыз, абри ихы ахьалаирхәыз. Убри, нас, абри олимпиатәи изку амш есымша, есышықәса изыҟаҳҵо убри ауп, ҳара абри атлетика лас хәыҷык ихьазшәа иоуп, изаҳӡари уажәтәи аамҭазы, нас, хәыҷык, аха ҳара иҳаман алҵшәақәа бзиақәа, ҳара иҳаман апример зҿы иааҳго, иҳаман, нас, Виктор Санеев даҳхашҭыр ҟалома, Саида Гәымба даҳхашҭыр ҟалома, убырҭ, нас, ачемпионцәа СССР-қәа рацәаҩны иҳаман, даараӡа атлетика лас ахьӡ ҭыганы иҳаман. ҳаман. Уажә хәыҷык ихьасҳахеит, избан акәзар, абри ҳастадионгьы хәыҷык иманшәалам, ҳаҩырҭа азыҟаиҵо бзианы иҳамазар ҳҭахуп араионқәа рҟынтәи. Тҟәарчалаа, Очамчыраа, Галаагьы раҳҳәеит, нас ҩынтә-хынтә сырзасит. Нас, избан акәзар, уажә ус ҽԥныҳәас иҟарҵоит дара, уажә ашкол иаамҭаӡам, аҵара мшқәа ираамҭаӡам азыҳәан, убри азыҳәан ирзаашьҭӡом ахәыҷқәа ҳәа. Ус ибзианы имҩаԥаҳгеит, нас афедерациа ҳацхрааит, ҳара адгылара ҟаҳҵеит. Иласу атлетиказы иаарту ареспубликатә турнир хыркәшоу 500 метраҿы иҩуаз актәи аҭыԥ иаԥсахеит Александр Савельев, Ернест Аҳәба. 1000 метраҿы аиааира ргеит Даниела Туркиа, Алан Возба. 1500 метраҿы зхы бзианы иаазырԥшыз роуп Рамина Атулиан, Алексеи Бондарь. 3000 метраҿы аиааира ргеит Денис Блаб, Софиа Ҭарԥҳа. Нал Чхьынџьариа-ԥҳа, Сима Аргәынԥҳа, Алықьса Гәыхәаа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иааиуа амш азы аҳауа зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, ҳазҭалаз амчыбжь ҿыц иацзааит агәалаҟазаара бзиеи аманшәалареи. Шәааи еилаҳкаап уаҵәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҳазҭоу амчыбжь актәи азбжаз амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалахом, аҳауа ԥхара ҳаракхоит 28 градус рҟынӡа. Ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит. Гагра иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҽынла 27 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа. Аамҭа-аамҭала ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит, анаҩс амш еилгоит. Пицунда иахьаҵанакуа, ҽынла 28 градус, уахынла 21 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҽынла 17 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа аамҭа-аамҭала ақәа леир алшоит, анаҩс амш еилгоит. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа, ҽынла 17 градус, уахынла 21 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит. Очамчыра иахьаҵанакуа, ҽынла 17 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит, араҟа аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь, ҽынла 16 градус, уахынла 21 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, анаҩс амш еилгоит. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Тҟәарчал иахьаҵанакуа, ҽынла 17 градус, уахынла 20 градус рҟынӡа аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит. Гал иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҽынла 17 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, анаҩс амш еилгоит. Риҵа иахьаҵанакуа, ҽынла 16 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа, ҽынла 17 градус, уахынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҽынла 17 градус, уахынла 13 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аԥшаласра араҟа 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит. Бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 1 метр рҟынӡа. Амшын ӡы аҟәандара акәзар, 27 градус ыҟоуп. Ацәқәырԥара аҳаракыра 25 сантиметр. Шәахьыҟазаалакгьы шәгәы бзиаз, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит, абзиараз. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.